Keej zaj rau kwv tij neej tsa, tsoom zoo Hmoob, zoo niam zoo txiv, zoo kwv zoo tij sawv daws rau saum huab saum cua. Hnub no xyeej siab me ntsis, kuv yuav los tham ib sob lus ua kev thim xav ras ntawm txoj kev ua neej ua neeg rau peb sawv daws. Nyob rau kuv sob lus uas kuv yuav tham no mas kuv muab tso lub yim laj hais tias tub ki ntaus niam ntaus txiv no rau peb sawv daws na. Tub ki ntaus niam ntaus txiv. Sob lus no tsis muaj leej twg no kom kuv tham li, los yog tsis muaj twg twg xa moo tuaj txog kuv li. Tab sis kuv kuj muab xav tau lawm hais tias sob lus no cav tsis yog ib sob lus phem phem npaum li cas thiab, yeej tham ua kev mloog nyog rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Kev ua neej ua neeg nyob mas tus txawj xav yeej txawj kawg thiab na, tab sis tus tsis tau txawj xav, ua li Hmoob hais uas tsis thoob tsib to nrog, yeej tseem tsis tau paub txoj kev ua neej ua neeg zoo zoo na ntawm peb Hmoob kev ua neej ua neeg. Yog li no peb lub neej thiaj li loj xov kiam tsuab los yog kem tsuab, thiaj li muaj kev cov nyom hauv lub cuab yim neej ua ntu zus tsis tu ncua. Cov kwv tij neej tsa, mas kuv tham no kuv tsis yog pab cov niam cov txiv, kuv tham no kuv tsis yog pab cov tub cov kiv, tab sis kuv tham hais tias ntiaj teb txoj kev ua neeg mus li cas mas peb yuav tsum tau mus li ntawd. Txoj kev ua neej ua neeg nws muaj ib txoj kev mus. Yog hais tias koj tsis mus txoj kev ntawd no mas yuav tsis zoo os. Yog koj yuav maub xwb no mas yuav tsis zoo na. Mas muaj ib teg twg ntshe yuav mus ntsib tej yam tsis zoo dab tsi rau tom hav zoov hav tsuag yog koj tsis taug kev os. Koj twb taug txoj kev hauv nruab nrab los yog taug kev zoo kawg no los ntu kev koj taug ntawd tseem muaj tej thaum muaj tej ntu tseem muaj pob zeb, tseem muaj pob cas, tseem muaj nce toj nqis hav lawm, zoo li ntawd lawm. Es yog tias koj tseem tsis taug kev thiab, es koj tseem pheej xuas tom qab kev qaum kev, mas ntshe ib pliag ntshe haj yam yuav ua teeb meem loj rau koj tus kheej thiab. Twb tsom qhov kev zoo kawg nkaus mus no los twb tseem tsis zoo hos lawv kwv tij. Yog li no no sawv daws pheej tseem plaj qab kev qaum kev, yuav ua cas thiab? Ces kuv los tham sob lus no rau peb mloog. Qhov uas tub ki ntaus niam ntaus txiv no mas kuv tsis pom zoo na, kuv tsis pom zoo na. Kuv yeej tau tau kawg txoj kev ua neej ua neeg. Hnub nyoog li kuv no ces kev ua neej ua neeg tsis yog tsis pom tsis yog tsis paub, pom thiab paub kawg. Kuv kuj tsis tau hais tias niam txiv zoo zoo npaum li cas, tsis hais niam tais yawm txiv rau ntxhais vauv, los yog hais tias niam pog txiv yawg rau tub nyab. Yeej muaj ib co niam co txiv mas yeej yog com viab kawg nkaus thiab, nkhaus tas zaj tas zog thiab. Tub ki ua npaum li cas los tsis haum niam haum txiv li thiab na. Koj tso quav nruab nqhuab los txhaum cov laus na, tso quav nruab dej los txhaum cov laus na. Zoo li thiab, tsis yog txhua tus, muaj ib txhia zoo li ntawd. Kuv cais dej cais ntshiab cais taws mas cais huv na. Kuv tsis tau tias txhua txhua tus niam tus txiv yuav nkhaus tas tus no, kuv tsis hais li ntawd. Kuv hais tias muaj ib txhia no xwb, muaj ib txhia. Ho muaj ib txhia niam cov txiv los yeej zoo kawg nkaus rau tej tub tej ki thiab, yeej txawj hais lus kawg txawj coj kawg nkaus lawm na. Yus xav tias ob hnub yog kuv muaj hnub nyoog li cov niam cov txiv ntawd no, xyov kuv puas yuav coj tau li ntawd thiab no thiab. Tab sis muaj tej tus ces yus yeej xav kiag tau lawm hais tias lwm hnub kuv tshaj ntag, yog coj li ntawd xwb lwm hnub mas kuv ua niam tais yawm txiv thiab niam pog txiv yawg mas kuv tshaj ntag na. Tab sis muaj tej tus yus yeej tsis kam hais li no thiab, yus yeej xav tias lwm hnub kuv ua niam tais yawm txiv los yog ua niam pog txiv yawg, kuv rau lawv sab khau ntag xyov kuv puas npaum lawv thiab lauj. Yeej muaj tej tug no thiab. Mas tus coj phem los yeej muaj kawg, tus coj zoo yeej muaj kawg ntawm niam thiab txiv. Ntawm tub ki los ib yam, tub ki los muaj ib txhia yeej zoo kawg nkaus li na. Yeej hlub niam hlub txiv, hlub niam no niam tais yawm txiv, hlub niam pog txiv yawg kawg nkaus li lawm thiab na. Yuav yeej pom tej tus tub ki uas hlub niam hlub txiv ntawd mas yeej xav tias ntshe yus yuav tsis npaum nws thiab ntag. Tab sis kev ua neej nyob ces nyob ntawm txoj hmoo thiab cov kwv tij neej tsa, nyob ntawm txoj hmoo. Uas nim no tej laus hais ib lo lus hais tias hwm ntuj ces tau ntuj ntoo lauj, hwm niam hwm txiv ces tau koob tau hmoov. Lo lus no tej niam tej txiv hais los li no tsis yog ib sob lus phem los tsis yog ib co lus phem thiab, yeej yog lus tseeb na, thiab yeej yog zoo lus lawm. Ua neej nyob yog koj txawj hwm lub ntuj, ces lub ntuj yeej yuav pov puag koj thiab. Yog koj txawj hwm niam hwm txiv ces ua dab tsi los yus niam yus txiv zoo li lub ntuj, nws yeej yuav, nim no ib tiam yuav ua rau ib tiam thiab ib txheej yuav ua rau ib txheej ces yog koj txawj hlub niam hlub txiv ces zoo li yus cia li ua kev zoo siab ces ua qhov twg los pheej zoo, ua qhov twg pheej zoo thiab zoo li ntawd. Mas txoj kev uas nim no ua phem rau leej niam leej txiv no mas kuv pom tau hais tias txawm ua li cas los peb ua tub ua kiv lawm thiab cov tub cov kiv ntawm peb Hmoob, peb txawm nrog lawv sib yws lo puav los xij peem, tsis ua cas na, ua li Nplog hais peb khoom tham ma das lawm na, khoom tham ma das. Tab sis kuv xav thov kom tsoom tub tsoom kiv Hmoob sawv daws mas txhob ntaus na, txhob ntaus na. Niam thiab txiv txawm ua tau dab tsi, txawm siab tub siab kiv ua qhov twg, tej laus piv txoj lus tias taw nkhaus ces tsis rauv lauj, neeg laus ces tsis yus, dev laus tsis zov vaj, neeg laus tsis zov plaub. Tab mas txawm nim no zoo li cas los xij peem, yus yuav tsum uv tau uv niam uv txiv me ntsis. Tej niam tej txiv txawm ho ua tau siab tub siab kiv ua qhov twg tsis yog lawm los txawm ho com viab me ntsis los tej laus twb hais ne, taw nkhaus ces tsis rauv, neeg laus ces tsis yus ne, li pas tas kuv hais ntawd. Yus yuav tsum muab cov lus no coj los khawv es tej tub tej ki yuav tau uv niam uv txiv me ntsis thiab na. Tsis txhob tias niam thiab txiv ua li cas ces npav rawv pauj. Qhov no mas tsis yog ib qho zoo. Ua neej nyob ib tiam yuav ua rau ib tiam, ib txheej ua rau ib txheej, ib tim ua rau ib tim lawm. Tub ki ua rau niam rau txiv mas, nim no ua phem phem rau niam txiv mas tsis yog ib qho zoo kiag na, tsis yog ib qho zoo. Cov laus me nyuam ua rau niam rau txiv, yog niam txiv lub kua muag poob lawm mas nim no lawv tsis tas foom thiab os, tsis tas foom li thiab. Lawv tsuas hais ib lo lus hais tias puam cawj los mas nws yug muaj thiab, puam cawj lauj, nws yug muaj thiab no xwb. Lwm hnub nws ua li cas los ntuj nyob saud, nws cov yuav ua rau nws thiab no thiab. Mas nim no sawv daws ua siab loj thiab, sawv daws ua siab loj, txoj kev ua neej ua neeg yuav tau sib zam. Kuv hais no txhob siab nej cov ua niam ua txiv sawv daws thiab na. Kuv thov txawm ho siab nej me ntsis lawm los kuv thov xa mas rau nej sawv daws thiab cov ua zoo niam zoo txiv sawv daws. Kuv piav kev ua neeg xwb, kuv tsis tau yog koj, yog koj no. Feem ntau ntau mas khub niam txiv twg yog yug tau cov tub cov kiv tsis tshua mloog lus no, no mas es muaj ntsis ua phem rau niam rau txiv no mas 70%, pab mas li los 70%, mas yeej yog tus niam thiab tus txiv ntawd nws ua rau nws niam nws txiv lawm thiab. Li no los mas, Nplog hais tias npam, peb Hmoob hais tias khaum. Txog txij koj cov me nyuam pheej ua phem phem rau koj los koj txhob tu siab thiab. Peb tsis pom koj lub neej, tab sis peb twv li ntawd, peb twv li ntawd. Hais tias yog koj cov me nyuam tsis hlub koj, pheej ua phem rau koj no mas tej zaum yeej yog koj ua phem rau koj cov me tub, koj niam koj txiv tas los lawm thiab. Tej zaum kuj tsis yog tiam no, tiam sis kuj yog tiam tas los lawm thiab. Zoo li ntawd thiab. Mas niag kev khaum kev npam no mas nws muaj, peb tsoom Hmoob tsis yog tsis muaj lauj. Thaum nyob rau sab keeb tiam puag thaum ub mas nim no npam ntev na, npam ntev kawg na, ntev ntev mam li npam los yog mam li khaum na. Tab sis nyob rau cov keeb tiam, txij li keeb tiam 20 thiab 21 no rov los mas Vajtswv ntuj nyob qis qis li os. Koj ua hnub nyob ntawm tej lab tsheb loj los yau, muaj tej zaum mas koj ua hnub no npam hnub no li thiab. Muaj tej txhia muaj tej co mas koj ua kev phem hnub no mas npam tag kis. Muaj tej txhia mas koj ua hnub no mas npam lwm xyoo. Tiam sis tsis dhau li no li los, kev ua neeg nyob na, kev phem ntiaj teb os. Rau qhov tib neeg coob zuj zus vam meej zuj zus ces Vajtswv ntuj Yawm Saub no lawv kho lawv upgrade lawv lub koob xoo nyob saum ntuj saud zoo tshaj qhov qub thiab no thiab. Yog li no mas peb yuav tsum paub tias technology ntiaj teb mus siab li cas ces qaum ntuj lawv lub koob xoo mus siab tseem tshaj qhov ntawd lawm pes tsawg tauj na, kev ua neeg nyob na, kom peb sawv daws to taub li no na. Mas hais txog qhov uas tub ki ntaus niam ntaus txiv thiab ua phem rau niam txiv no ces kuv tus Muas Ntaub no kuv tsis tuaj tub ki tog pes tsawg na, los yog tsis tuaj kiag los yog. Kuv tsis tuaj 1% li na, los yog 1% li os. Koj niam koj txiv txawm ua tau qhov twg siab koj los yog tej niam tej txiv ua qhov twg siab koj los ua twj ywm xwb, ua twj ywm xwb, tso pa xwb. Tej thaum niam thiab txiv ua siab rau tus nyab lawm los koj yog me tub me nyuam, cov laus hais tias lawm quav lawm zis lawm, koj yuav tsum nim no tej thaum mus txiav taws pom nrug ntawm niam ntawm txiv lawm mas koj yog tus nyab los koj mam mus qhia rau koj tus tub me ntsis xwb. Zoo li kuv pom niam thiab txiv lawv ua li no rau kuv, ua li koj yog kuv tus txiv koj xav li cas? Kuv pom tau tias lawv ua rau kuv tsis yog li lawm. Koj tej thaum koj teev tsis tau kua muag los koj mus quaj rau koj tus txiv puag tom hav taws hav txiav dej hav ua ris dej twb tau. Txhob pub lub hais lub tsam thawj, txhob ncauj nrhais nriav rau niam rau pog txiv yawg los yog niam tais yawm txiv. Yuav ua neeg nyob koj mam mus tham rau koj tus txiv, tus txiv los ua zoo hais tus niam thiab. Tsis txhob cem tias yog tim koj koj ua no ua no ua no niam thiab txiv lawv thiaj cem koj. Kev ua neeg nyob tej thaum tus poj niam twb tau chaw ti lawm los yuav tau nplij rau thiab puas tsawg mog. Cov tej niam tej txiv zoo li lub hnub, lawv cav tsis nrog peb nyob mus ib txhis na, lawv muaj hnub nyoog lawm. Tej laus piv txoj lus hais tias taws nkaus ces tsiv rau, neeg laus ces tsiv yug, dev laus tsis zov vam, neeg laus tsis zov plaub lauj. Xij peem mog, ua li cas los koj twb tsis los yuav niam thiab txiv lawm, koj los yuav kuv, ua siab loj ua na. Tej niam tej txiv cav tsis muaj tsawg xyoo nrog peb sawv daws nyob zoo li lub hnub tias qaij zuj zus tuaj tim npoo ntuj, txhob xav rau ntawm lawv xav rau ntawm kuv. Yog hais tias ho nyob ua sib ua mus me ntsis ntxim yog ua tsis tau lawm no los kuv yog tus txiv kuv mam li nrhiav tsev, wb mam li tawm tsev, wb mam mus nyob wb, es wb mam li tuaj pab niam thiab txiv lawv xwb. Hais li xwb. Ho tsis yog tus tub tsis txhob mus muab tus nyab, poj niam twb los qhia li ntawd los tsis txhob muab tus poj niam cem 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 cem, nws twb tu siab txaus lawm los koj tseem loos ntxiv thiab ces nws tsis pom qab ua neeg. Zoo li ntawd. Ho tsis txhob tias hnov tsis tau lus xaiv li thiab. Tus poj niam los qhia li ntawd rau yus los tiam sis mus txog ntua mas tiam sis ua ntuj liab teb ntsuab nkaug tes nkuav nim no cuag koj niam koj txiv, koj yug koj niam koj txiv thiab, tsis txhob ua li ntawd rau. Ua zoo sib ua, ua zoo sib hais, tsis txhob ua mus ua phem rau niam rau txiv. Yog tub yog kiv mas peb yuav tsum tau hwm peb niam peb txiv thiab peb yuav tsum tau Nplog tias nyoos na, yuav tau nyoos. Peb Hmoob tias zeem, peb yuav tau nyoos los yuav tau zeem. Ua nim no yus niam yus txiv tshaj li lawv nyoos yus, yuav tsum hwm niam hwm txiv tshaj li ntawd na. Nim no txoj kev uas tub ki yuav nrog niam nrog txiv sib yws lo puav sib cav lo puav ncauj pauv ncauj xwb, ntaus ncauj ntsoog, kuv tsis hais ntag, kuv tsis hais. Kev ua neej nyob mas tej thaum luag hais los ntau dhau hwv rau yus lawm los ua neej nyob tej laus hais tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Yuav tau hais lo puav kom paub hais tias txoj kev ua neej ua neeg nyob qhov twg thiab. Tab sis hais txog qhov uas yuav tsa sab tes los mus ntaus niam ntaus txiv mas kuv xav thov kom sawv daws tsum tiag tiag. Niam txiv ntaus tub ki teg puav, yog tub yog kiv lawm quav lawm zis lawm. Zoo li tej hnub muaj ntsis tau allergy thiab. Ces no tub ki txawm, niam txiv txawm ho ntaus tub ki teg puav los no pees khoom tham ma das. lawv muaj cai ntaus. Twb hnub nyoog li kuv no lawm los txij peem na, yog kuv txiv tsis txaus siab qhov twg kuv txiv, kuv tsis mloog kuv txiv lus, kuv txiv tseem cem tau kuv thiab niam txiv os. Thiab yog tawv tiag tiag ces txiv neej yawg tuam meej tsib li peb cov no lawm los kuv txiv lawv tseem muaj cai ntaus os, tseem muaj cai ntaus. Mas tub ki tsis muaj cai ntaus niam txiv. Peb Hmoob os, lwm haiv neeg kuv tsis paub na, tab sis xab phaub ntawm Hmoob na, ho niam txiv muaj cai ntaus tub ntaus kiv na, kom nco ntsoov li ntawd na. Koj tsis lam tsa tau tes ntaus koj niam koj txiv ib pas los ib nrig ib tawg ncuav ib khauj tsiav na, tab sis koj niam koj txiv muaj cai ntaus koj kom koj muaj chaw zeem, kom muaj chaw ntshai. Zoo li ntawd, muaj hnub nyoog li kuv no lawm na, hnub yog kuv txiv hnyoov zog, kuv ua qhov twg kuv txiv tsis tshua nyiam, kuv txiv hnyoov zog lawm ces tsis teb li ntag, tsis teb li, muaj 12 txog cai tsis hais li ntag. Zoo li ntawd. Ho thaum twg yus txiv khob pas nrawv nru uas nim no ntawm cav taws lawm ces yus cuag tuag li ntag, yus tsis ua pa li ntag, xij peem cia nws ua nws li xwb ntag. Yus tsis lam yuav mus thiam yus txiv txog qhov kawg kiag, cav yus niam yus txiv mus txog qhov kawg kiag nws tsis zoo thiab. Tej thaum niam txiv kuj muaj qhov yuam kev thiab, tab sis qhov yuam kev ntawd mam li ua zoo hais rau yus niam yus txiv tias txiv lauj, koj ua no tsis yog lawm, lwm hnub na, thaum nws chim chim ntawd mas txhob hais, nws o txias nws ntshav nce taub hau ces nws tsis paub qhov nws ua yog tsis yog. Tab sis lwm hnub yus tej txiv tub muaj kev zoo siab lawm yus mam sib tham, yus txiv thiaj to taub, yus niam thiaj to taub thiaj nkag siab zoo. Mas kev sib cav sib ceg hauv lub cuab yim neej zam li zam tau, zam li zam tau, yog zam tsis tau li lawm, niam pog txiv yawg los ua phem rau ntxhais tub nyab dhau lawm, niam tais yawm txiv los ua phem rau ntxhais vauv lawm, txaus sib tham los puav sib ywm los puav ncauj pauv ncauj xwb, tsis yog ib qho phem phem thiab, tsis yog phem thiab, tsis ua cas. Yog uv tau tub ki uv niam uv txiv mas uv tau zoo tshaj na, tab sis no na, yog hais tias uv tsis tau lawm no, kuv hais no xwb na, yog tias uv tsis tau lawm ces sib cav los puav sib ywm los puav los tsis ua cas na, kwv tij neej tsa. Tab sis hais no thiab los yog tiam sis hais txog qhov uas yuav tsa nrig tsa ncaws taw ntaus yus niam yus txiv, tsa tes tsa taw ntaus niam ntaus txiv, khob niam khob txiv mas sawv daws yuav tau tsum na, yuav tau tsum. Qhov no ces txwv tuag nthi rau ntawm kuv, kuv txwv tuag nthi. Yog tus twg yuav cov lus no no yuav muaj qhov zoo thiab. Niam txiv los kuv yeej tsis tsa cai li puag ta kuv hais dhau los lawm thiab na, kuv yeej pom ib co nkhaus kawg nkaus thiab, yeej tsim nyog yuav tau hais niam hais txiv kom hnyav thiab na. Tab sis txawm ua li cas los xij peem, luag yog niam yog txiv los yog niam yog txiv lawm ces kav liam, kav liam. Lawv txawm hais tau siab tau qis los uv npaum li uv tau na, ua siab loj na, txhob cem niam cem txiv phem phem na. Yus niam yus txiv lawm txhob muab cem ntsej muag laus tsis muaj ntsej muag laus, txhob muab cem mej thaub tsis muaj mej thaub, puab thaub tsis muaj puab thaub na, txhob ua ntawd na. Yus niam yus txiv lawm tiag tiag, peb noob neej nyob tsis yog av tawg tawm, tsis yog ntuj tawg plhawv, nim no cia li nyob tom tiaj na. Peb niam peb txiv, muaj peb niam peb txiv thiaj muaj tub muaj ki na. Mas peb ua li cas los nim no peb yuav tau huab hwm niam hwm txiv. Thaum tu tau tus me tub me ntxhais no, nim no tu poob plaws los xwb, yus niam yus txiv yeej nim no zoo siab lawm. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tau twj ywm hauv nruab siab tias zaum no kuv tau ib tug zoo tub los yog ib tug zoo ntxhais lawm lauj no. Thaum txawj nkag xwb los twb zoo siab lawm. Muaj mob muaj nkeeg npaum li cas los yus niam yus txiv yeej, yus kub taub hau ib hmo ces yus niam yus txiv yeej tsis tau zoo pw ib hmos li tiag ntag. Hnub twg ib tug teb nim no fab tsaus nti los ib tug mus ua teb los ib tug yuav tau nyob saib tus me nyuam li thiab ntag. Yus niam yus txiv mas hlub me tub me nyuam kawg nkaus. Hais lo lus no mas kuv hais tsis pub npam, hais li muaj muaj li hais xwb. Niam txiv hlub tub ki tshaj li tub ki hlub niam hlub txiv na. kom tau tau li ntawd. Kuv muab ntsuas li peb kiag, nej los ib yam nkaus. Hnub twg yog hais tias tus me nyuam ntawd kub taub hau lawm lauj no mas niam thiab txiv yeej mus tsis tau teb tom teb lawm os. Tab sis yog hais tias niam txiv mob no mas tub ki mus tau laj kam thiab mus tau tom teb. Niam, zoo li koj tsis tshua xis nyob na, ib nyuag khais me ntsis pom. Me tub, niam laus lawm ces ntshe ntuj pauv huab cua pauv ntshe zoo li xwb os. Yog li no ces kom nyab nrhiav qho tshuaj rau thiab kom, yog txiv ne txiv mus twg lawm, koj txiv mus qhov no qhov no lawm xwb, ib pliag los no kom txiv nrhiav qhov tshuaj no rau koj, nyab peb mus ua teb lawm. Tab sis yog yus mob kiag, yus niam yus txiv mus tsis tau teb na. Zoo li ntawd na, lawv yeej tsis qab siab li lawm na. Yog li no, lub teb chaws, cov teb chaws mab dawb teb vam meej no luag thiaj li nco niam nco txiv tus txiaj tus ntsig. Lawv thiaj li muaj Father's Day, muaj Mother's Day, los yog leej txiv hnub thiab leej niam hnub. Hnub muaj ntawd leej txiv hnub yog dab tsi? Kom nco leej txiv tus txiaj tus ntsig ntag. Hnub uas leej niam hnub, Mother's Day, yog sawv daws yuav tau nco txog leej niam tus txiv, leej niam tus txiaj ntsig ntag. Teb chaws no luag paub paub li no nom tswv thiaj muab cov holiday no los ua leej niam thiab leej txiv hnub vim tseem ceeb rau tej me tub me nyuam. Zoo li ntawd mas peb Hmoob tsis muaj tus los mus cob los mus qhia lub cuab yim neej txoj kev ua neej ua neeg ces muaj ib txhia los qhia sab no tshwm sab tod thiab. Zoo li ntawd, hais tas saum qhov ncauj los tawm nram chaw tawm rooj thiab no zoo li ntawd. Hais nrog huab nrog ces lus nrog huab lawm, hais nrog cua ces nrog cua li lawm thiab ces zoo li sawv daws tsis khaws thiab sawv daws pheej zoo no. Tab sis tus muaj siab muaj ntsws txoj kev ua neej ua neeg nyiam ua kev zoo ces khaws kev ua kev zoo. Ua neej nyob peb yug los mas peb tsuas yog ntse 50% xwb. Peb yuav los rau lub ntiaj teb no peb yuav los kawm kev txawj kev ntse. Tej laus piv txoj lus hais tias txus laus ces txus hnov txuj. Yus yim muaj hnub nyoog ces yus yim paub ntau yam, ces yuav tau khaws tej kev txawj kev ntse uas tej lus uas lus tsim txiaj no coj los tso rau yus lub hlwb, tso rau yus txoj kev ua neej ua neeg. Yus txawm tsis ntse ntse los kom yus txhob ruam ruam thiab, yus tsis ua ua twg ntej los txhob lawv neeg nqab thiab, kev ua neeg zoo li ntawd na. Nim no kuv tham kuv sob lus no los mus xaus li no xwb. Ib zaug ntxiv, tej tub tej ki Hmoob sawv daws tso tseg ntaus niam ntaus txiv na mog, ntaus niam ntaus txiv na, tso tseg kev ua phem rau niam rau txiv, es thiaj tsis ua kev khaum kev npam, ib txheej thiaj tsis nqa ib txheej, ib txheej thiaj tsis nqa rau ib tis rau yav tom ntej. Yog nqa mas kom nqa qhov zoo xwb txhob nqa qhov phem, nqa mas kom nqa qhov ciaj xwb txhob nqa qhov tuag rau lub neej tom ntej. Nqa qhov uas nim no yuav yeej xwb txhob nqa qhov yuav swb rau lub neej tom ntej mas thiaj xav nqa. Txhob ua kom yus niam yus txiv los kua muag rau yus. Li puag ta kuv hais tas los lawm, niam txiv tsis tas foom phem phem li. Koj ua rau lawv los kua muag ces lawv nim no tsuas hais tias nws yug muaj thiab. Lwm hnub nws cov, nws ua li cas los nws yug muaj thiab, nws cov yuav ua li ntawd rau nws thiab los mas no xwb ces qhov no yog ib qho tsis zoo lawm. Ces tej niam tej txiv tej lus hais li no mas hnyav hnyav na, yus yog tub yog kiv yus ris tsis tau na. Tsis tas yuav foom phem phem kom koj yuav tuag npaum ub npaum no li ntawd. Nyob li tas los lawm no kuv muab piv txwv, nyuam qhuav kiag tsis ntev dhau los no los xyov yog tseeb los cuav los xyov yog ua lab qhon xwb los tiag tiag los tiam sis mas raws li pom nyob hauv no mas yeej tsis yog lab qhon lawm, yeej yog muaj tseeb lawm thiab. Raws li pom mas ntshe nyob rau sab teb chaws uas Nyab Laj nyob rau sab tod, ib tug me nyab tseem muab tus niam pog, tau muab niam pog ntaus es tau tag sim neej rau lub neej txoj sia thiab. Tej zaum ntsia mas yuav tsis yog ua lab qhon na, yuav yog qhov ceeb lawm. Tej ywj yam no los kom tsuas muaj txij no xwb, sawv daws khaws ua txhob ua kev xyaum hais tias yuav ua li ntawd no, muab khaws ua kev xyaum tias txhob ua li ntawd lawm, txhob ua li ntawd lawm. Koj txawm ua li ntawd los tsis muaj kev zoo, ib sij huam yus niam txoj sia tu nrho lawm koj yuav mus nyob qhov twg los yam ntawd nyob rawv hauv yus lub siab thiab lauj. Zoo li ntawd, yuav tau hlub niam pog txiv yawg thiab. Nim no twb yog muaj niam muaj txiv yug thiab es koj thiaj tau tej tug me tub, tau tej tug me txiv zoo nraug ntxiag, hais lus suab nkig nkuav, yus yuav tau hlub yus niam pog txiv yawg, nco yus niam pog txiv yawg txiaj ntsig hais tias yog muaj yus niam pog txiv yawg thiaj yug tau ib tug phab ej, nim no hais lus nrov nreeg rau yus, yuav tau hlub yus niam yus txiv, hwm niam hwm txiv li ntawd. Ho niam pog txiv yawg los txhob com com viab rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv thiab. Tus yuav tus los sab nraud los los yeej cuag koj yug, koj tus los cuag luag yug. Tej laus piv txoj lus hais tias koj qaib pw kuv cooj kuv os pw koj nkuaj qas yeeb muaj qas yis los qas txiab ua qas puas coj. Ces koj tau kuv neeg kuv tau koj neeg ces koj tsis hlub luag tus, koj yuav tsum xav hais tias yog luag tsis hlub koj tus no koj ho xav li cas zoo li ntawd. Koj muaj ib tug ntxhais mus yuav rau luag ib tug tub es luag niam pog txiv yawg tod coj phem phem los koj yog niam tais yawm txiv los koj yeej siab tsis kaj thiab koj yeej xav kom luag hlub koj tus ntxhais zoo li ntawd na. Yog li no mas nej cov niam cov txiv nej txawm tau tus nyab los sab nraud los los nej yuav tau ua zoo xav es hlub nej tus tub li cas ces nej yuav tau hlub nej tus ntxhais li ntawd. Tiag tiag nej yuav tsum hlub nej tus nyab li ntawd los yog tseem hlub zog thiab. Koj muaj ob lub pob kws no, yog koj ci tau ib lub hluav ncuav ho ib lub ntos ntos kab, mas koj yuav tsum muab, koj yog niam pog txiv yawg mas koj yuav tsum muab lub ntos ntos kab rau koj tus ntxhais noj, tus nyab noj na, luag thiaj tsis tu siab na. Koj yuav tsum muab lub tsis tshua ntos kab ua lub ntawd rau koj tus tub noj, koj tus nyab thiaj tsis tu siab no kev ua neeg nyob. Ho ntawm niam tais yawm txiv, nim no koj tus ntxhais thiab tus vauv nrog koj nyob ua ke ntawd, koj ci tau ob lub pob kws no ib yam. Koj yog niam pog niam tais yawm txiv koj yuav tsum muab lub ntos ntos kab, pob kws ntos kab na, muaj muaj ntsiav na, ntos ntos ntawd rau koj tus vauv. Koj muab lub uas tsis tshua ntos kab rau koj tus ntxhais zoo li ntawd. Koj yog niam pog txiv yawg mas, nim no koj hnov koj tus tub thiab tus nyab sib ceg mas koj yuav tsum cem koj tus tub dua. Tsis txhob tias me nyab ua cas koj pheej cem kuv tus tub na. Cov laus luag cov kev txwj laus neeg uas zoo niam zoo txiv, kuv hnov lawv cem neeg ces lawv tsis cem tus nyab lawm. Luag hnov cov tub nyab sib sib ceg ces niam txiv hais li no, me tub, ua cas nyab neb pheej sib sib ceg muaj dab tsi os, txhob cem cem nyab mas. Niam na, nyab ua no ua no ua no na, txiv na, nyab ua no ua no kuv thiaj cem nyab na. Los ua zoo sib hais, ua zoo sib hais tej no tsis tau khuam cem nyab mog, ua zoo sib hais os. Mas ua neej nyob kev ntse yuav tsum xyaum ho, kev txawj yuav tsum xyaum ho, kev ua neeg yuav tsum xyaum ho. Tsis xyaum mas laus tuag kus los taub laus noob tsis qoos kiag na. Mas peb ua neej nyob yuav tau kawm kev ua neeg na es peb thiaj paub ua neeg na ntawd. Ho yog hais tias ntxhais vauv nrog niam tais yawm txiv nyob hauv ib lub tsev no mas, tej thaum txawm sib cav sib ceg li cas los niam tais yawm txiv yuav tsum hais tias me ntxhais, muaj dab tsi vauv neb pheej sib sib ywm, me ntxhais, muaj dab tsi txhob cem cem vauv me. Ua li no, cov laus, peb tej niam tej txiv os, peb tej pog tej yawg lawv mas lawv ua li no na. Tsis txhob tias qhov muag tsaus nciab rau tus nyab. Tsis txhob ua li ntawd. Peb Hmoob yeej muaj ib co lus lawv tias poj ciav nyab no ces yog li ntawd, poj yawm ciav nyab no ces nim no ua tus nyab ua dab tsi los txhaum niam pog txiv yawg tas li ntag, tsis nyiam li ntag. Ua mov tawv los niam pog txiv yawg cem, ua mov muag los niam pog txiv yawg cem, ua txhua tsav txhua yam los niam pog txiv yawg cem tas li ces cov laus hu tias poj ciav nyab, poj yawm ciav nyab. Nim no cov laus ho muaj ib lo lus hais tias nyab ciav poj yawm no thiab. Sim neej no koj niam pog txiv yawg ua dab tsi los txhaum tus nyab tas huv tib si thiab lauj. Zoo li no thiab. Sawv ntxov los txhaum tus nyab ib lwm, txhaum tus nyab ib lwm thiab. Ho sawv lig hwv los ces tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg, niam pog txiv yawg cas tsuas pom tub nkeeg tsis tshaj thiab. Luag tej luag chaw sawv tag ua cas pw hnub ntseg hnub qaig thiab. Hnov kawg kiag. Kuv ua neej nrog Hmoob los ntev kuv hnov kawg nkaus. Mas txawm ua li cas los sawv daws yuav tau ua zoo sib kho ua zoo sib hais. Txoj kev ua neej nyob kawg ua qhov zoo, ua qhov zoo kawg tseem tsis tau zoo. Koj twb hlub koj niam koj txiv kawg nkaus lawm no los lwm hnub koj tus me nyuam tseem ua phem kawg rau koj thiab. Yog koj tseem ua phem rau koj niam koj txiv es cov vij sub vij sw no, nim no tseem rov qab los aiv koj es tseem rov qab mus rau tom ntej thiab ces tub ki kawg rov qab tua niam tua txiv thiab tiag. Zoo li no mas txawm ua li cas los xij peej, nws kev tham lus xwb. Sawv daws, kuv tham tau siab qis rau kwv tij neej tsa sawv daws, tej zoo niam zoo txiv lawm los nej sawv daws ho zam txoj kev dag pub rau kuv ua tub thiab. Kuv cav tsis nim no yob meej pem foob, tshov yaj ntawg nraus twg twg lub koob rau hauv huab hauv cua na. Kuv tham ua ntu nrag lus rau txoj kev ua neej rau sawv daws kawm sawv daws hnov xwb, es kom sawv daws ua neej txawj sib hlub, kom sawv daws ua neej kom txawj sib hwm, ib tug hlub ib tug. Nim no tub ki tsis txhob nqa kev khaum kev npam rau xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej ntxiv lawm. txaus peb haiv neeg dhau hwv lawm. Sawv daws ua zoo sib zam, ua zoo sib hais, ua zoo sib hlub. Ua neej nyob, yog koj yog niam pog txiv yawg koj txawj ua niam pog txiv yawg ces tub nyab yeej txawj ua tub nyab thiab na. Ho yog hais tias koj tsis txawj ua tub nyab, koj txawj niam no ua tub nyab ces niam pog txiv yawg yeej txawj ua niam pog txiv yawg thiab. Nyias ua nyias tes hauj lwm. Niam thiab txiv lawv, nej yuav tsum ua nej tes hauj lwm rau tej tub tej ki na. Tub ki tub nyab ntxhais vauv yuav tsum ua lawv tes hauj lwm rau niam tais yawm txiv thiab niam pog txiv yawg. Es ua neej nyob yog koj ua koj txoj hauj lwm xwb, koj txhob cuam tshuam kuv, kuv txhob cuam tshuam koj. Niam no nyuj muaj nyuj kab, nees muaj nees kev, kab to thuav kev to, to rau ntawd ces hais lo lus tshab lauj, yeej tsis tshua muaj kev cov nyom daws tes daws taw na. Tab sis nyuj los nees kab nees mus nyuj kev ces ib pliag ces sib dawm ntag. Zoo li ntawd, cov laus thiaj tias qaib cog muaj qaib cog luag, qaib si muaj qaib si luag, cov luag. Zoo li ntawd. Tab sis yog ib pliag qaib si los ntawm qaib cog, qaib cog mus tom qaib si no ces yeej yuav muaj ceem tiag. Cov laus thiaj tias ua neej nyob ces ntse thiab ntse muaj ib peg lauj, neeg ruam tau neeg ruam muaj ib cuam. Niam pog txiv yawg tsis paub tab, nrog tub nyab tsis paub tab thiab ces sib nkaug thiab tiag. Zoo li ntawd, sib tua ntshav liab vog tiag. Cov laus thiaj tias ruam thiab ruam muaj ib cuam ntag, neeg ntse thiab neeg ntse ces muaj ib peg. Neeg paub tab txawj neeg paub tab mas ib tug thim laj ib tug txawj thim sob na. Ho cov neeg tsis paub tab ib yam niam pog txiv yawg tsis paub tab ho tau tib co niag tub ki tsis paub tab thiab ces tsis paub qhov siab qhov qis li na. Tub ki twb ua tshaj hwb hwb los tub ki tseem xav tias tub ki qhov mas yog tshaj thiab. Niam pog txiv yawg ua tshaj hwb hwb los niam pog txiv yawg tseem xav tias niam pog txiv yawg qhov mas nws qhov yog qhov ib thiab. Nyias xeeb nyias heev ces ib pliag ces zoo nkaus li ib xas ua pov ntais ntawd rau xwb tiag, nrov poog xwb tiag. Mas ua neej nyob yus yog niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg los yuav tsum paub yus txoj cia. Es tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv txawm ua tus qhov twg siab yus me ntsis thiab los uv tsis tuag. Tej neeg tuag pawg lug tom tej tod tsis muaj ib tug, no tej toj ntxas tod tsis muaj ib tug uv tuag. Kuv hais rau nej, nej mus qab kev qaum kev tsis hais teb chaws no los tim ub, nej mus luag faus ntxa, nim no qab tsib taug ntom nkwv nkaus los neeg dua kev, luag puas hais tias o tus no yog uv uv yawg no es tuag lawm. Niam tais yawm txiv na, uv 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 ntxhais vauv es tuag kuv lawm. Tsis muaj, tsis kheev hnov. Tej zaum nej hnov tiam sis kuv tus no kuv tsis tau hnov, kuv tus yaj ceeb no kuv tsis tau hnov dua. Tsis muaj ib tug uas niam pog txiv yawg nim no hais tias uv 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 tub nyab es tuag kuv lawm, uv uv es vau hlo ntawm qhov cub na, yog uv tub nyab tuag na. Tsis muaj. Tsis muaj ib tug uas taug kev es cov ntxa nyob qab vaj tsib taug uas tom tej ntug zos tod nej mus nug yeej tsis muaj ib tug hais tias khub niag tub nyab ntawd na, yog uv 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 lawv niam lawv txiv es vau hlo na. Tsis muaj. Kev ua neej nyob koj yim uv tau neeg, txoj kev phem luag ua npaum li cas rau koj ces yim zoo npaum li ntawd xwb. Yim zoo npaum li ntawd xwb. Tsis yog nqaij ntuag ntsav nrog. Yus ua me tub me nyuam lawm xyaum ua siab loj, ua tej yam dab tsi los txawj ntshai lub ntuj thiab. Dhau li ntawd thiab kuv tseem pom ib qho thiab, tham thov zam khav thiab, tham thiab pheej tham lawm. Kuv tseem pom ib qho nyob rau hauv YouTube, zoo li tub thiab niam tseem sib txeeb teb thiab, zoo li ntawd. Ces thaum peb pom li no ces peb yeej paub tau tias tus niam ntawd los yeej tsis yog ib tug niam paub paub tab na. Kuv hais rau nej na, tus tub los yeej tsis yog ib tug tub paub paub tab uas tsib meej tsib xwm thiab mus nrog yeej pheej yuav rho pas nplawm rau ub rau no cuag li twb yuav ntaus niam li ntawd thiab na. Ntawd na, rov qab poob li pas tas cov laus cov lus kuv hais thiab, cov laus hais tias ntse thiab ntse ces muaj ib pem, ruam thiab ruam ces muaj ib cuam. Zoo li ntawd na, neeg ruam tau neeg ruam ces qws npuj tawg tau qws npuj tawg. Nim no ces muaj ceem ntag, tsis hais phooj ywg, tsis hais kwv tij neej tsa, tsis hais tub nyab niam txiv li na. Cov niag sib sib ceg thiab cov niag ib tug tsis zam tau ib tug ntawd mas cov niag ntawd tsis yog neeg paub tab os, kuv hais rau nej os lawv kwv tij os. Yog hais tias neeg tsib meej tsib xwm tiag tiag mas tus niam txawm zam, tus niam txawm ua tau nam tau me ntsis rau tus tub qhov ciam lawm los cav tsis lawv leej twg, tus mab tus suav yus tseem yuav zam rau, es yus niam kiag yus tseem yuav zam tsis tau li thiab. Yus niam txawm zam nam me ntsis pem no lawm los tus niam hais tias, o, me tub, Ua yog kuv nam tau me nyab neb ciam me ntsis lawm na. No los yus tseem tias niag, tsis ua cas li os, niag av dab dab av tsis ua tuaj. Neb thiab txiv wb peb niam lawv leej twg na, peb ua kiag tib thaj ua ke xwb twb tau mog, tsis ua cas li. Li ntawd los yog hais rau tus nyab tias ntshe koj txiv wb nam me tub neb ciam me ntsis lawm me nyab. Niag, av ntau ntau av tsis ua tuaj, av tsis ua tuaj. Tsis ua li cas os, niag teb ntau ntau sawv daws ua mog, av tsis ua tuaj, neb thiab txiv neb thiab wb yuav lawm leej twg na, tsis lawm leej twg li os. Hais li ntawd. Ho tus tub txawm ho nam tau tus niam me ntsis lawm, niam thiab txiv ntshe nyab wb nam tau neb ciam me ntsis lawm os, los mus ua dhau ciam me ntsis lawm os me tub, cas yuav hais li na, peb tu nej loj hlob li no mas mog. Niam, peb twb tsis khuv xim los mas daim nyuag teb qhov nyuag nam no xwb koj txiv wb yuav lam khuv xim na. Av tsis ua tuaj mas mog, neb thiab wb yuav lawm leej twg, tsis lawm leej twg kiag, peb yog tib tse xwb. Av tsis ua tuaj. Tib neeg yog hais tias koj coj tau li no na yeej tsis muaj kev sib cav sib ceg na. Ntawm phais nais ntawm uas niam pog txiv yawg thiab uas tub nyab na, zoo li ntawd na. Mas yeej yog hais tias koj nyas nrhw kuv, kuv nyas nrhw koj thiab ntawm tshaj zog ib nyuag do xwb ces twb yuav muab qhov ntawd ua teeb meem ntag. Tej yam zoo li no tsis yog ib yam zoo. Peb ua dab tsi peb yuav tsum ua qhov zoo na, kwv tij neej tsa thiaj tau ntuj ntoo na, txhob ua phem kiag. Nco ntsoov nyias ua nyias txoj hauj lwm na. Kuv hais li no kuv tsis yog pab pab niam pab txiv na, kuv hais li no kuv tsis yog pab pab tub pab kiv na. Tab sis kuv hais kom sawv daws sib hlub kom taug txoj kev ua neej ua neeg. Kuv cov lus no yog txoj kev ua neej ua neeg nyob rau ntawm tsev neeg lawm. Yog tus twg tsis ua li no es nyias yuav xeem nyias heev, kev sib ntaus sib tua ntawm peb tsev neeg mas tseem tsis yog tas li no, tseem yuav tshuav ntxiv lawm. Mas tus twg hnov cov lus no lawm los txhob xav phem rau kuv thiab, txhob xav phem txhob xav ntau. Kuv tsuas yog muab tham ua ntu nrag lus rau saum huab saum cua rau sawv daws mloog. Tus tsis nyiam los tsis yuam tsis txi tsis laj tsis tav tsis ua nab raj nab ris tam thaiv nej ncauj kab ncauj ke na. Tab sis tus twg ho nyiam mloog rau cov lus no ho xav tias yog ib co zoo lus thiab no los zoo khaws lo twg los khaws lo ntawd coj mus ua neej. Es kom lub neej tom ntej no peb txawm yuav kom teeb meem ntawm Hmoob cub los yog completely no done deal mas tsis muaj, tab sis kom peb ua kom tau tsawg zuj zus. Peb minimize na, Meskas hu minimize na, kom peb muab ua kom tsuas muaj yaus xwb es txhob loj loj lawm. Zoo li ntawd mas kuv pom tau hais tias peb Hmoob lub neej yeej tseem tshuav kev kho ntau yam. Kuv thiaj pheej los zaum no es tus tsis mloog tau los tsis ua cas, tus ho mloog raug ho nkag siab los khaws coj mus tau siv rau cuab yim neej kom txhob muaj kev kub ntxhov ntau ntau rau hauv cuab yim neej thiab no kwv tij neej tsa. Es peb txhob tsim kev kaum kev npam rau peb lub cuab yim neej Hmoob. Nim no koj ua li cas rau niam rau txiv ces cov tod ua rau koj thiab ces yug tau me tub me nyuam ces tau cuag xwb ne. Tau kev, koj pheej tsim kev kaum kev npam ces tham li kuv tham tas los lawm. Tus Vajtswv ntuj Yawm Saub no nws tsis qhib kev zoo rau cov neeg muaj kev kaum kev npam. Ces koj cov ntsuj plig saum ntuj uas neeg tsim txiaj saum ntuj tsis los yug rau koj tsev neeg ces koj tab ua kev phem ces tej niag dab ncuav ntsej os, ntsuj plig dab toj ntxas ntawm tej tsis tau chaw nkag ces lawv cia li teg nkag plaws rau, lawv los yug ces lawv cia li los nkag rau xauv xeeb rau lub cev xwb ces koj tsis tau cov ntsuj plig uas tsim txiaj nyob saum ntuj, Vajtswv ntuj Yawm Saub nws tsis tso cai na. Nej xav tias kuv cov lus no dag, nej sim ua kev zoo mus me, ua kev zoo me. Koj pheej ua kev zoo mus, koj nyob vaj nyob tsev zoo, koj pheej ua kev zoo mus, pheej ua qhov yog xwb xwb tsis lim hiam, hnav tsoos tsho zoo ua qhov twg qhov zoo me. Txhob muaj kev khaum kev npam rau koj cuab yim neej me. Koj cov tub cov kiv lwm hnub koj yug tau txawj xav txawj hlub niam hlub txiv, nws txawj ua qhov zoo. Cov ntawd yog cov ntsuj plig zoo, koj ua kev zoo ces lub ntuj qhib rooj ntug zoo rau cov ntsuj plig los xauv xeeb ces koj yug tub yug kiv ces zoo txawj xav ne. Koj ua kev khaum kev npam ces lawv muab lub qhov rooj ntug zoo zoo nyob saum ntuj uas neeg tsim txiaj ntawd block muab thaiv tsis pub cov ntsuj plig los xauv xeeb ces tau tib chaw dab tuag dab toj ntxas dab tuag tshaib tom tej los mus xauv xeeb rau koj xwb ces lawv tsis txawj xav li, lawv tsis paub ntshai Yawm Saub li, lawv tsis paub ntshai ntuj li na. Koj yim twv ntuj rau lawv mas lawv yim zoo siab xwb na. Koj hais tias nyob tsam xob tua na no los nws yeej tseem play ncauj rau Yawm Saub laug saum ntuj na. Niag dab toj ntxas, ntsuj plig dab, ncua ntsej nyob qab vaj tsib taug tom tej ntug zos, niag dab tsog tsuag xwb. Niag tej niag dab khoob rib ntsuj plig khoob rib xwb, lij lij hiam, nkauj nkauj com com viab zoo li ntawd. Los xauv xeeb rau neeg ces nim no me nyuam yaus kiag tuaj mus xwb ces twb quaj ces twb pib rab av lawm las, twb tuam tes tuam taw hauv av lawm na. Mas kiv cuag kab npauj, nyuam qhuav muaj tsib rau xyoo xwb los npau taws mas tam sim kiv cuag kab npauj tus tim nyob hauv av. Los hlob los mus me tsis tsim txiaj li tiag zoo li ntawd. Ho tus me nyuam twg koj ntsia ho tias yug kiag tau los ho zoo li quaj, ho ua tso nws tsis quaj hauv av ho kua muag poob tej lub hlaws hlaws quaj ncia quaj ncia ho sawv ntsug, es tsis lam yuav kiv cuag kab npauj tus tim rau hauv av mas nej ntsia mas tus me nyuam no tsim txiaj tiag ntawd tiag. Ho tus twg quaj kiag ho dab luam hauv av tuam tes tuam taw mas ntsia mus mas tsim txiaj thiab mas dev tsis muaj mub mas peb cov no tsis yog tsis paub tsis tsis pom, ib txwm pom los lawm na zoo li ntawd. Tus me nyuam twg nej ntsia yog xob tsaus ntuj tsaus ntais ho cua nplawm ntws ho xob nthe no liab pes vog rov doog diaj ho nws txawj quaj tuag tsia los khiav rau koj lub xub ntiag mas tus me nyuam no mas tsim txiaj xwb xwb na, tsim txiaj xwb xwb lauj. Ho tus me nyuam twg uas xob nthe pes tsawg los nws ntsais ntsais muag xam xam saum ntuj xwb tsis txawj khiav los hauv tsev tsis quaj tuag tsia los rau koj lub xub ntiag mas kuv hais thaum me no, kuv hais thaum me mas tsis tsim txiaj li. Ho tus twg los xob nrov ntwg nws taum phov quaj rau koj puag lias nws khiav taum phov los rau ntawm koj ua niam ua txiv mas nej muaj kev cia siab mas tus me nyuam no loj mas tsim txiaj xwb xwb lauj ua nej los. Ntsuj plig qaum ntuj ne, nws yog ntsuj plig qaum ntuj nws paub cov cai ntuj ne, nws zoo li ntawd nws paub cai ntuj. Ces nws hnov lub suab yawm xob lub suab ntawd nthe ces muaj hwj chim ces nws rhiab nws ne, zoo li ntawd. Zoo li ntawd koj mus nyob rau lub teb chaws twg uas koj tsis paub kod mais li ces koj nyob tom hav zoov xwb ces nej coj mab qus los nyob hauv nroog a. Lawv tua kej mab qus yeej tsis, lawv muab phom nrov mab qus tsis txawj ntshai na, zoo li ntawd na. Tab sis yog hais tias cov neeg uas ib txwm nyob nrog suab riam suab phom los yog luag muaj kod mais los yog ub no lawm, lawv hnov pus li quaj xwb lawv twb rhiab tias muaj xwm txheej muaj tas luaj tuaj as no na. Tab sis nej coj mab qus los nyob hauv nroog mas pus li tseem quaj vij vwv los mab qus yeej tsis paub hais tias yog cov ntawd yog dab tsi, zoo li ntawd. Cov niag dab toj ntxas dab tuag tshaib nyob hauv lub ntiaj teb no lawv tsis tau kev mus thawj thiab ntawd, muaj kev khaum kev npam ntawd lawv coob li coob nyob nrog neeg. Ces lawv tos nrhw seb tus me nyuam twg no tsis muaj tus zoo li lub tsho tsis muaj neeg hnav ces lawv los looj kiag xwb na. Ces nej thiaj pom tias ib txhia neeg yug los tsis yuav cai li, phem tim ua phem nkhaus tim ua nkhaus, ntaus niam ntaus txiv tua niam tua txiv pov tseg. Cov no tswv ntuj tsis pub cov ntsuj plig zoo los nkag rau koj lub cev ntaj ntsug ces zoo li ntawd ua rau nej. Cov lus no ok os, ok siv tau. Ua kev zoo kom tau cov ntsuj plig zoo txawj xav txawj hnav tsoos hnav tsho, kom ua dab tsi los kom txawj hlub niam hlub txiv, txawj hlub lub teb hlub chaw, txawj hlub hauv zej hauv zos, ua hauv zej hauv zos hauv teb hauv chaw, thiaj ua ntoo txwj los ntxoov roob ua ntoo laus los ntxoov hav, thiaj ua neeg txwj los ntxoov tub txwj laus los ntxoov kiv os. Lub neej thiaj muaj qhov zoo na kwv tij neej tsa. Kuv xaus lus no xwb kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo mog, muaj caij peb sawv daws sib ntsib dua.